Sir. Ang kok samani se, je action party ni tongmani, aboni power bai action lakha. Ebong chwng uniform sorkari women force ni habo. Borok je order khlaiwi, o saheb no order khlai chwng hapmai. Borok je action party tai kaisa paro je thangwi borok kaisa nogo je permission je check khaimani, amo belai khe chaya. E kole malik sujog manjak o jaga o ang no kwrwi ani nokni rang sajak tongmani rang. Borok tensa tong mankhe dai man ble, ang bai ta jukti tong ble. Nwng sinilai tonglaio, wngwi tonglaio, hai borok nukha. I mean, this has happened either side. This is not happening one side. Either side, they are having the same point. যে এখান থেকে তারা বাড়িতে গেছে, ওখান থেকে তারা আবার আইছে। তারা একটা সুযোগ পাইছে। I am not justifying that action anyway. পজিশনে তো তারা কোনো right. They are getting an edge. আমি এটা বুঝেছি। ইনফরমেশন দিলে ভালো হয়। কালকে তো আমরাও এনডিপিএস কেস করছি, অন্যান্য জায়গাতে। তো এটা তো আসতেছে, সকলে। Bwrwi rokno bo tisa mano, bwrwi rok bujakha. Jari nai mane rana rana si sini na. Ang to, ang to ya mukha, mukha mukha de sini wa. Ang to sabi ang. O parani borok da. Parani borok ya, ang parani borok. Na o parani borok da ranai rok khe no. Rana boto bunai rok. Acha nono khe tan bagwi bukna borok. Are ang to phai na o jaga o saimana bagwi phaima se ang. Saima kha, hwnkhe borok ano kok sana jora riliya. Kok hai se. Abo hai kha. Hwnkhe kok sana jora riliya hwnkhe borok ano supra kha je satwi. Puila khoroksa juta bai rigra kha, ulo khai chobo bundi khai rigra kha, totra totra hwnkhe sebo. Hwnkhe khe abo simi ang saima kha. Abo hai ta. Hwnkhe chehara nukhe to simi. Actually, nini para khe boro ba? Khai i koro. Mura bai. O para ni mung tamo mano je. Thaplok phang. Thaplok phang. Tam bagwi nono khai kana borok. Kuno reason do tong? Reason, no reason. Reason sara. Without reason. Tamoni hwnkhe ang oro bo gothna saimana bagwi phaimani. Bujikha? Hwnkhe saimana bagwi phaimani hwnkhe borok bo mokol bai nukha ang to abo siliya. Sobai kok sanai oro tamo bwtwi wnglai hinwi hima logi logi no borok obo hai. Khorok bwswk khna phainai rok? Khorok bwswk bwkha char panch jona tongo. Idea. Idea. Ang to chehara nukhe sinio, but nukmaya. Bo wngmaya na? Acha, nwng a cherai rokni upor mane police ni tamo sanai muchungo. Tamo sanai abo borok se uansukna nango. Bongni bwsa bwtwi rok drugs chai tongkha hwnkhe abo borokno bwntwi khlaina nang. Hwnkhe bongni bwsa bwtwi chama ba bini thani abo tamo bachari. Abo borokno uansukna nango hai ta. Acha, buma bupha si sinimani to tong? Buma bupha ya, guardian rok se bunai rok. Guardian se bu nono? Acha, acha, acha. Cherai rok. Cherai rok. Cherai rok khe bwsa buya. Guardian se bu nono. Thik ache. Mane bwsala drugs chao, mane nwng bwsala rok drugs chao, amne kaso hwnwi nono bukha amtwi da? Actually, main fact hwnkhe ang saimanya do, ang saimana bagwi phaimani se. Puila no ang saka, ang saimana bagwi o gothona no ang phaimani, but borok ano sana riliya, ba ano swngnani riliya, borok ano yak tisaka. Hwnkhe yak tisama jora bola ang bahai swngmanai. Hingke borok bo to yaksi tisa tong, hingke bahai khe borok sanai. Hingke sai saya hingke ang bahai khe sai manai o gothona no. Obo hai ta. Hingke saimaya hingke ba ang bo ma kharkha. Obo hai ta. Hingke karon borok, ang je wansukmani borok sebo manjak khe borok bwtharnai ja. Acha. Obo hai ta. Hingke abono koina muchungo safety ni bagwi tongnani hingka hingke abo, borok actually ang wansukma khe borok wansukna nango. Ang khe ta borok no wansukna nango. Acha, nini mung khe tamo? Dotto Debbarma.